Lamsogo haino hai taisa tini ni kwtal vlog o. Tabuk wngkha hwnkhe ang tukui musui paibaikha, taise tini sombar ya diba, Aadhaar card ni bagwi thangphina nangphina Aadhaar card office o, tini se phaidi hinjago hwnkhe ba chwng. Abo tini bo samung se erok da wngno sai se maya thangkha hwnkhe se saima hwnwi tini bo. Tini bo thangwi jodi samung chaliya hwnkha hwnkhe lai selai sinai tei bar bar thanani. Atingwi tai swrapsa tongkhe ongkhornai mairok chawi, mairok kaito chaya kho, mai twi chai ongkhor. Abo Aadhaar card khlai rwnai. Ani tungmani usang sai tini tei mar. Kala pathai ma phainai tong. Thana bagwi ongkhor laikha chwng. Tabuk thanglai gana yang hai satung tungmani ma ang chuka usang se pan tini tei tungjak. Hai, atini pura mwkhang rogo, bwsak rogo jotono sunscreen phurwi ma himkha tungmani. Nyaka o sunscreen phurkha hwnkhe teibo kolom twi kokma hai wng gami o. Satung kutungma hwnwi bono bo yaktwi kolok kamchwrwi chumri thwikha. Kolom phan tongthwng. Tungmani phataro phurkha hwnkhe se mwkhang se hop hop ma. Tini bo wngya sini sajak kha khwna phaidi phu 11ta jora si khlai. Ma laikha twma jani o bang bai kha swk. Bar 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 phaina muchung yang thang samung chaya salsa bai. Thanglai sina stop. Mengoni na de. Fruity, fruity. Tungmani, tungmani fruity kaisa swk nang ma thangnai thanda. Doga phai tonjak kha belai khe. Nogo sok phai laikha ma. Tini bo samung chaya no chaya. Nogo sok phaiwi pura amsike satungo nwng aswk satung no satung hwnyawi kongwi thangma se samung chaya. Tini bo wngya khwna phaidi hinjago kha. Khwna bo taisa tasa thango di satung kongwi. Amsike satung thwinai. Hoki saka o achugwi rwjakmai baksa kha tungmani. Nogo sok phaima se haino bike ni ongkhorwi porjonto himna muchungliya, amsike leng sori lengkha. Tungmani khwna hwnkha hwnkhe borok 11ta jora si khlai tini phuwa tini sao tini khe borok usang saima bwle tini ko 11ta jora si khlaio hinwi. Omo se tini thangmale tini wngya khwna phaidi se hinjago kha 11ta jora si tabuk hinwi. Hwnkhe khwna phungo thangwi nailaijago gana ta, bomti wngno khwna bo. Tabuk hwnkha hwnkhe ang bo belai khe bebaksa paka o no gerogwi thusinani thanda khlai bisina thwi mangra tungmani. Hwnkhe sarigo malai siwan tabuk. Horni mui songgana tamo songna nai hwnkhe a bikhi wngjago kha. Tini a paibumani hwnkhe bikhi bo tubu hwnkhe ba. Mo hwnkha hwnkhe phungni mui se motor awan rwsongmani, hwnkhe kwbangma tongo, hwnkhe tei mui songliya, a bikhi simi songsio. Omono baja khaina naimani tabuk, haiphano baja khailiya, bere fridge o tonma bagwi, borok khai tongbaikha, hwnkhe ba khwna phungo baja sersina. Himdi tho. Tha himdi, tho ang phaio nungya da himtha. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng sat saka kisa nobar chana hinwi phailaimani belai kibai kwnwi. Tabuk hwnkha hwnkhe ang tukui musui paibaikha, mami rok song pai tukukha ta, phungo tukukha, haiphano koloma hai tongkhe tini to hamsama arkhe tungjak. Mamui songbaikha hwnkhe no, kisa room rok moila wng tongkha, ani horo no ang room rok hui paibaikha, room rok hui paibai se tukua. Iko ready wngbaikha ang bono rawi roll khe nabaikha, tabuk hwnkha hwnkhe bono ang nokni borok rokno charwi naigena. Hindi ba ma bo chainaila thotho. Ang miya sramani. Miya sramane. Chainaila. Belai patla wng thangkha. Thaichuk kwthwngni hwnkhe ba khwinai ta. Ei, ta khibi de. Tabuk hwnkha hwnkhe ang bo chai naigena, bomtwi wngkha chai naiya kho. Ama cha ama hwnkhe khwio hinwi sao. Ang bo chai naigena tabuk. Thaichuk kwthwngni ba khwikha ta, kumoni kha to khwigra khamo. Kwthwng ba khwikha ta. Haiphano thulai thogo, haiphano khwio ta. Norok bo ang khlai chamai khe waisa se khlai chai naidi, bomtwi ma tong. Kwthwng kha hwnkhe to khwinai, kumun no khlai chai naidi. Kuai, kuai, Laxmini ni kuai. Tamo? Swi rok se o kuai no aswk thokjak wngkha hwnkhe, borok khe bwswk thokjak khna. Iko no handi. Kuai chana bagwi mwrwkjak bo se. Swkango chwng thangma jagani, oko Abhoynagar o chwng thangma jagani, a jagani bini bondhu rohormani obo kuai. Hambai, kuai rohorma bagwi. Jala no Blacky bai bo kuai pojonto chai manliya. Hai bukhuk ano phai hai tong phaio. Nang poisa riya. Sani poisa ri thani. Ta phai yang ka. Omo bo bukhuni simi se chao. Hai bukhu sara rok no kisa chaya. Thokjak sukha sara khaya pa.